nakikipaglaro. Oh. Nakikipaglaro po. Nasa taas pa siya. Oh. Oh, ayan na. Dali na. Ayan na. Yung ball. Asan na yung ball? Bilis na. Yung ball. Dali niyo. Yung ball. Where is the ball? Dali. Yung ball. Oh, catch. Catch the ball. Ayan. Dali. Catch the ball. Bilis. Ay. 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 Ang bata namin, o kulit.